Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim. Tafsir Al-Furqan, juz yang kelima, muka surat 239, di bawah tajuk Pembalasan Allah sesuai dengan perbuatan. Bila manusia berbuat baik, Allah akan balas dengan kebaikan, pahala, ganjaran, syurga. Tapi jika sebaliknya, suruhan Allah tidak dibuat, justru larangan-larangan Allah dilanggar, sampai mati tidak tobat, dia juga layak mendapat balasan azab, siksaan Allah di dunia, di alam barzakh, dan di akhirat akan dihumban ke dalam api neraka. Na'udzubillah. Oleh sebab itu, apabila kita ingin mendapat redha Allah, syurga Allah, kita hendaklah senantiasa berbuat baik. Berbuat baik maksudnya sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Dengan kata lain, sesuai dengan kehendak Al-Quran dan kehendak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk membahas topik ini, kita akan uraikan, beri pencerahan tentang ayat 123 hingga 126 dari surat An-Nisa. Untuk menyingkatkan masa, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Dan ayat-ayatnya nanti kita akan baca. Dan kita akan terjemahkan terjemahan harfiah. Kemudian kita akan ikuti dengan terjemah ma'nawiyah. Pada ayat-ayat terdahulu, Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan tentang janji dan tipu daya syaitan kepada umat manusia. Bagaimana caranya syaitan menjanjikan kepada manusia? Yaitu dengan cara memasukkan angan-angan kosong kepada manusia, seperti dakwaan ahli kitab, khasnya Yahudi. Kononnya mereka adalah manusia pilihan Allah.
kononnya mereka pasti masuk syurga. Kononnya mereka lah umat yang paling mulia. Itu semua adalah bisikan syaitan. Di sini nanti pengajaran yang kita perlu ambil. Dakwaan setengah orang. Kalau kita sudah masuk Islam, mesti masuk syurga. Atau dakwaan orang Melayu lebih mulia daripada suku-suku dan bangsa lain. Siapa cakap? Arab saja tak boleh mengaku diri mereka lebih mulia daripada selain Arab. Ini pula Melayu. Banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari tafsir pagi ini. Begitu cara syaitan membisikkan kepada manusia supaya manusia sesat, menyimpang dari jalan yang lurus. Antara lain sebagai contoh, mengatakan kepada Bani Israel, kamulah the chosen one, manusia pilihan Allah. Yang layak masuk syurga hanya kamu. Hati-hati dakwaan itu. Sedangkan topik yang hendak kita bahas, Allah beri balasan kepada seseorang sesuai dengan amalnya, bukan dakwaan mulut. Oleh sebab itu umat Islam perlu hati-hati. Oh, saya orang Melayu. Oh, saya orang Islam, garanti masuk syurga. Belum tentu. Coba dengar apa ayat ini. Apa Allah kata pada ayat 123 An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisa bi'amanikum wala amani ahlil kitab. Man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Dengar baik-baik terjemahannya dulu. Terjemah harfiah. Pahala daripada Allah bukanlah menurut angan-anganmu yang kosong. Pahala yang bakal kita terima daripada Allah bukanlah berdasarkan dakwaan kosongmu. Tidak pula menurut angan-angan ahli kitab. Seperti kita contoh tadi. Tidak ada yang layak masuk syurga kecuali ahli kitab. Barang siapa yang mengerjakan kejahatan, niscaya akan diberi pembalasan dengan kejahatan itu, dan dia tidak mendapat pelindung dan tidak pula penolong baginya selain daripada Allah. Siapa buat kejahatan? Imam Qatadah berkata, sama ada ahli kitab Yahudi Nasrani atau orang Islam sendiri umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Jangan saling berbangga. Kata ahli kitab, Nabi kami Musa, dialah Nabi yang paling baik sebab dia boleh bercakap directly dengan Allah. Kata Nasrani pula, kamilah umat yang paling baik sebab Nabi kami Isa, kami juga dapat Taurat. Juga jangan terlalu berbangga. Umat Muhammad, kami umat akhir zaman. Nabi kami diutus untuk seluruh manusia. Rahmatan lil alamin. Membawa rahmat untuk seluruh alam. Nabi Muhammad mendapat gelaran Khalilullah, kesayangan Allah. Nabi Muhammad adalah Rasul yang terakhir, penghulu semua Nabi dan Rasul. Kalau umat Islam hanya berbangga dari sudut itu namanya berbangga-bangga, tapi pada masa yang sama, kehendak Al-Quran tidak dilakukan. Sunnah Nabi tidak diikuti. Jangan bermimpilah nak masuk syurga. Dalam ayat tadi, Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan bahawa keutamaan dan kemuliaan seseorang bukanlah terletak pada dakwaan semata-mata. Bukan. Tetapi mestilah dibuktikan dengan amal dan tindakan. Amal dan tindakan macam mana? Agama yang Allah telah syariatkan kepada umat manusia bukan sekedar untuk dibangga-banggakan, tetapi mestilah diamalkan dan dilaksanakan sesuai dengan petunjuk Allah. Taatlah Allah, taatlah Rasul. Dengan maksud buatlah suruhan Allah, suruhan Rasul, jauhilah larangan Allah, jauhilah larangan Rasul. Oleh sebab itu teguran Allah di dalam ayat ini bukan sahaja khusus untuk ahli kitab Yahudi dan Nasrani, tidak, tetapi juga mencakupi kaum muslimin. Dakwaan muslimin bahawa merekalah umat yang paling istimewa dan mempunyai rasul yang paling istimewa, agama yang paling istimewa, karena memansuhkan atau mengkeselkan, membatalkan semua agama-agama yang dibawa oleh nabi-nabi terdahulu. Semua dakwaan itu tidak ada faedahnya. Tak ada. Jika hanya Islam pada nama atau keturunan saja. Di seberang disebut dengan Islam KTP, KTP. Islam Kartu Tanda Penduduk, KTP. Orang sana kata Islam KTP. Di Malaysia lebih dikenal dengan Islam IC. Memang dalam IC disebut agama Islam. Masih dedah aurat, masih rasuah, masih meninggi suara pada ibu bapa, masih punya wanita simpanan, masih tidak salat, masih tidak keluarkan zakat. Tak ada guna dakwaan itu. Islam IC.
Semua dakwaan itu tidak ada faedahnya jika hanya Islam pada nama atau keturunan. Tetapi ajaran Islam tidak dilaksanakan di dalam kehidupan sehari-hari. Sungguh tepat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Coba dengar baik-baik. Dan alhamdulillah untungnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa bukan hanya dengar, tengok pula. Ini hadisnya. Membuat kita menjadi lebih mantap. Apa kata Nabi? Man abta'a bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Barang siapa yang lambat amalnya, barang siapa yang lembab dalam beramal, lembab, tidak segera. Siapa yang lambat atau lembab dalam beramal, niscaya keturunannya tidak akan dapat meninggikan martabatnya. Bangga saja. Oh, saya ini cucu Kiai Anu. Oh, saya ini keturunan Rasul, Habib ini, Habib itu. Hanya pada dakwaan saja. Tapi amal macam syaitan. Itu maksud hadis. Man abta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu. Siapa yang lembab dalam beramal, gelaran atau keturunannya tidak akan dapat meninggikan derajatnya. Oh, saya anak Ustaz Anu. Saya anak Kiai Anu. Oh, saya ini keturunan ini dan itu. Tak ada guna keturunan itu. Kalau yang berkenaan tidak beramal, tidak berbuat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Ibnu Abi Syaibah. Apa kata Nabi tentang iman? Laisal imanu tamanni, lakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Apa kata Nabi? Iman itu bukan angan-angan kosong. Laisal iman at-tamanni. Bukan yang dinamakan iman itu angan-angan kosong, dakwaan mulut. Lakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Tapi iman itu keyakinan yang tertancap kokoh di lubuk hati, lalu dibenarkan oleh tindak tanduk, oleh amalan. Iman pada Allah dalam hati. Anggota buat suruhan Allah. Jauhi larangan Allah. Beriman kepada Rasul. Ikut sunnah Rasul. Suruhan Rasul. Jauhi larangan Rasul. Iman pada kitab. Baca, fahami, amalkan kehendak kitab. Jauhi. Ini baca kitab Al-Quran pun tak faham. Macam mana anda amalkan?
Allahu Akbar. Itu sebabnya seorang tabi'in yang bernama Hasan Al-Basri pernah menyebut, ini dia, sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang dilanda oleh masalah ini. Apa kata beliau? Yaitu ulama besar Ahlus Sunnah wal Jamaah, termasuk yang mula-mula, yang jolong-jolong, Hasan Al-Basri. Apa kata beliau? Coba dengar. Betul tak? Banyak dari kalangan umat Islam yang melakukan apa yang dibimbangkan oleh Hasan Al-Basri. Inna qauman gharratuhumul maghfirah fakharaju minad dunya wa hum mamlu'una bil kadhib wa hum mamlu'una bizzunub walau sadaqu la ahsanul amal. Coba dengar baik-baik. Sesungguhnya suatu kaum telah tertipu oleh maghfirah. Maghfirah maknanya pengampunan Allah. Sungguh banyak manusia yang tertipu oleh ampunan Allah, maghfirah. Lalu mereka keluar dari dunia, yaitu mati, sedangkan mereka bergelumang dengan dosa. Sekiranya benarlah iman mereka, niscaya mereka akan memperbaiki amal mereka. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang buat dosa ini, dosa itu, dengan mengatakan Allah itu kan pengampun. Kalau ada dosa pun, nantikan Allah akan ampun. Itu maksudnya. Kata Hasan Al-Basri, berapa banyak dari kalangan umat atau kaum yang terpedaya oleh ampunan Allah, maghfirah. Lalu mereka mati, sedangkan mereka banyak melakukan dosa. Kalaulah benar keyakinan akan adanya maghfirah Allah, niscaya mereka akan memperbaiki amalan mereka. Amal, bukan dakwaan mulut. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Coba dengar apa yang terjadi. Para sahabat Nabi termasuk Abu Bakar As-Siddiq, begitu turun ayat tadi, ayat 123. Lalu Abu Bakar As-Siddiq bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bagaimana kita boleh berjaya atau terlepas daripada pembalasan Allah setelah turunnya ayat ini? Apakah betul semua kejahatan yang kami lakukan akan dibalas oleh Allah?" Coba dengar sekali lagi bunyi ayat. Pahala dari Allah itu bukanlah menurut angan-angan kosongmu, tidak pula menurut angan-angan ahli kitab. Ini maknanya kamu itu umat Islam. Juga balasan itu bukan berdasarkan dakwaan ahli kitab Yahudi dan Nasrani.
Kemudian apa kata Allah? Barang siapa yang melakukan kejahatan, niscaya akan dibalas oleh Allah dan dia tidak akan dilindungi di akhirat nanti. Abu Bakar bimbang sebab beliau juga tidak maksum. Apakah setiap kejahatan yang kami lakukan akan dibalas oleh Allah? Coba dengar pendekatan Nabi. Beliau tidak jawab iya atau tidak, tapi beliau lihat jawab dari sudut lain. Ghafarallahu laka ya Aba Bakrin. Alasta tamrat? Alasta tansab? Alasta tahzan? Alaisat? Alasta tusi bukal awa ashiddah? Qala bala. Qala fahuwa mimma tujzauna bih. Semoga Allah mengampuni engkau, wahai Abu Bakar. Apakah kamu tidak pernah sakit, ya Abu Bakar? Apakah engkau tidak pernah ditimpa musibah? Apakah engkau tidak pernah bersedih? Bersedih hati? Apakah kamu tidak pernah ditimpa kesusahan dalam hidupmu? Apakah engkau tidak pernah ditimpa musibah? Apakah engkau tidak pernah sakit? Apakah engkau tidak pernah bersedih hati? Apakah engkau tidak pernah ditimpa oleh kesusahan, wahai Abu Bakar? Itu pertanyaan Nabi. Lalu Abu Bakar jawab, pernah ya Rasulullah, pernah sakit, pernah sedih, pernah ditimpa kesusahan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, itu semua sakitmu, kesedihanmu mengenang umat yang ingkar, mengenang barangkali kita kedegilan anak-anak, kita pernah ditimpa susah, kadang-kadang tak makan. Kata Nabi, itu semua di antara perkara yang melayakkan kamu mendapat ganjaran pahala. Dengan kata lain, semuanya itu boleh menjadi penutup dosa. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, hadis di atas, hadis dan keterangan di atas menunjukkan bahwa jika manusia ditimpa sakit, mendapat musibah dan kesusahan hidup di dunia, atau merasa sedih, atau susah, adalah dapat menghapuskan dosa dan kesalahan. Itu jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, bila susah, bila sakit, jangan menggelabah. Semua kita tahu, bila seseorang itu sakit, sudah ada alasan bagi Allah untuk mengampunkan dosa-dosanya. Cuma Abu Bakar tadi bimbang. Lalu dijawab oleh Nabi begitu. Begitu approach Nabi dalam berdakwah. Lalu pada penghujung ayat di atas, Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa hanya Dia sahaja yang dapat memberi perlindungan dan pertolongan
Allah saja yang boleh berbuat begitu. Bukan nabi, bukan keturunan yang didakwakan sama ada oleh ahli kitab karena mereka Bani Israel, atau dakwaan orang-orang Nusantara karena dia Melayu, lalu berbangga-bangga dengan kemelayuannya. No, no. Nabi SAW pernah menyebut, La fadla li Arabiyyin alal a'jami illa bittaqwa. Tidaklah orang Arab itu lebih mulia dari orang yang bukan Arab, kecuali takwa. Itu sebabnya untuk konteks Nusantara, dia Cina ke, dia India ke, dia Kadazan ke, bila dia ada takwa, iaitu buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah, mereka lebih mulia di dalam pandangan Allah daripada Melayu. Bukan kemelayuan itu yang membuat seseorang jadi mulia. No. Ini yang Ustaz maksudkan. Ayat ini jadi pengajaran kepada kita. Yang selalu berbangga-bangga. Oh, saya keturunan anu. Saya keturunan anu. Ini gunanya kita belajar tafsir. Membuat wawasan kita itu jauh ke depan. Kemudian Allah berfirman pada ayat berikutnya. Ini dia panduan. Wa may ya'mal minas salihati min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadkhulunal jannah wa la yuzlamuna naqira. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami dalam golongan ini. Coba dengar terjemahan harfiah dulu. Barang siapa yang mengerjakan amal-amal saleh, baik laki-laki ataupun dia wanita, sedangkan dia orang yang beriman, maka mereka layak masuk ke dalam syurga dan mereka tidak dianiaya sedikit pun. Ini dia. Allah beritahu syarat untuk masuk syurga. Amal saleh. Ada iman. Tak ada beza lelaki ke perempuan ke, sama saja. Jadi setelah Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang balasan orang-orang kafir pada ayat terdahulu, terutama ahli kitab yang terlalu berbangga-bangga dengan bangsa mereka, Bani Israel, pada ayat ini pula Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang balasan untuk orang-orang yang beriman. Untuk orang Islam, tak kira dia lelaki atau wanita, sama saja. Yang penting iman dan amal saleh. Iman itu dalaman. Sebabnya kita perlu belajar akidah. Yang kedua, amal saleh. Sebabnya kita perlu belajar sunnah Nabi. Sebab syarat amal saleh yang selanjutnya diterima oleh Allah dan layak masuk syurga ada dua. Pertama, amal itu ikhlas lillahi ta'ala. Tidak boleh syirik. Syarat pertama. Yang kedua, beribadat atau beramal mesti ikut cara Rasulullah. Jangankan kedua-duanya tak punya,
salah satu saja dari dua syarat tadi tidak kita miliki, Allah reject. Allah tak terima amal kita. Itu sebabnya dalam ayat tadi, barang siapa yang beramal saleh, maknanya beramal ikut cara Rasulullah. Sama ada dia laki-laki atau wanita, dan dia mukmin, beriman pula. Itu akidah dalaman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dua syarat tersebut adalah syarat mutlak kalau kita ingin masuk ke dalam syurga Allah. Pertama, mantapkan iman, murnikan iman, jangan bercampur syirik sedikit pun. Yang kedua, dalam beramal mesti ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Al-Maraghi memberi komen, ayat di atas dan ayat-ayat sebelumnya hendaklah menjadi iktibar dan pengajaran bagi umat Islam yang hanya berangan-angan kosong tetapi malas beramal saleh. Kononnya Allah Subhanahu wa taala pasti menyayangi setiap orang yang mengaku muslim. Oh, kalau kita dah ucap la ilaha illallah, mesti Allah ampun segala dosa kita. Itu di antara tanda-tanda muslim muslimat yang dilanda oleh angan-angan kosong. Muslim muslimat yang terima bulat-bulat bisikan syaitan. Kalau macam itu dakwaannya. Saya kan orang Islam. Saya kan orang Melayu. Saya layak masuk syurga. Apa bezanya dengan dakwaan Yahudi? Karena saya sudah beragama Islam, saya pasti akan mendapat kemuliaan daripada Allah. Mengatasi Yahudi dan Nasrani. Apa kata Imam Al-Maraghi? Coba dengar baik-baik. Bukan ustaz yang cakap. Imam Al-Maraghi, Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi, pengarang tafsir Al-Maraghi, orang daripada Egypt, Mesir. Apa kata beliau? Muslim seperti ini adalah Muslim yang sesat. Muslim seperti ini dakwaannya adalah Muslim muslimat yang sesat dengan kesesatan yang nyata. Oh, bukan samar-samar lagi kesesatannya. Fi dalalim mubin. Barangkali ayat ini ada kaitannya dengan ayat 36 surat Al-Ahzab. Ayat 36 surat Al-Ahzab. Coba dengar baik-baik. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minah idza qada Allahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak berhak orang beriman lelaki, sebagaimana juga tidak berhak orang beriman wanita, apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu dia memilih hukum yang lain. Maknanya tidak mau patuh kehendak Allah dan Rasul. Tak berhak. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat?
Siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Barangkali itu yang Imam Al-Maraghi ingin sebut. Mengaku saja diri mukmin, mukminat, orang kata kafir marah. Tapi suruhan Allah, suruhan Rasul tak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Sesat. Ustaz setuju dengan istilah ini. Na'udzubillahi min dzalik. Bapak-bapak dan ibu-ibu barangkali kedengaran macam agak keras ceramah Ustaz hari ini. Tapi kita perlu sebut perkara ini. Ada benarnya. Allah yang cakap. Ulama tafsir yang cakap. Siapa kita? Tolak maknanya takabur. Orang takabur tak layak masuk syurga. Sebagaimana sabda Nabi hadis sahih riwayat Imam Bukhari. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi dzarratun min kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang ada sifat takabur walau sebesar zarrah. Zarrah itu kecil daripada debu. Ketika Nabi ditanya apa maksud takabur, Nabi jawab, takabur menolak kebenaran. Menolak kata Allah, semua kata Allah adalah benar. Tolak, takaburlah tu. Hadirin dan hadirat, sama ada suka atau tak suka dengar ceramah seperti ini, terserah. Tapi inilah pembawaan Uday. Qulil haqqa walau kana murran. Katakan yang benar walaupun pahit padahnya. Dicop sebagai ini, dicop sebagai ini. Biar. Yang penting katakan kebenaran. Dan semua yang datang dari Allah adalah benar belaka. Coba dengar apa kata Allah pada ayat terakhir. Second last. Ini merupakan panduan yang konkret daripada Allah kalau kita ingin masuk syurga kekal abadi di dalamnya. Bapak-bapak dan ibu-ibu, bersyukur jumpa dengan majlis ilmu semacam ini. Sebagaimana pengakuan daripada beberapa jemaah yang Ustaz terima tadi malam. Terima kasihlah Pak Uday yang telah memberi kami penjelasan demi penjelasan berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi. Mudah-mudahan amalan kami diterima oleh Allah. Alhamdulillah. Ustaz happy dengar kalau ada jemaah seperti itu. Mereka bukan orang yang terima agama sesuka hati, secara sembrono. Islam agama ilmu. Islam agama dalil. Coba dengar apa kata Allah memberi panduan. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Coba dengar terjemahan harfiah. Siapakah yang lebih baik agamanya daripada orang yang ikhlas menyerahkan dirinya kepada Allah? Itu syarat pertama. Sedangkan dia pun mengerjakan kebaikan, itu syarat kedua.
beramal saleh. Dan yang ketiga, dia mengikuti agama Ibrahim yang lurus dan Allah mengambil Ibrahim menjadi kesayangannya, Khalila. Pertanyaan di atas dalam ilmu tafsir dipanggil dengan istifham lil inkar atau istifham ingkari. Allah bertanya tapi ingin mengingkari. Apa dia pertanyaan, Pak Ustaz? Siapakah yang lebih baik daripada ini? Maksudnya tidak ada yang lebih baik dari itu. Itulah the best. Tidak ada yang lebih baik dari itu. Jika mereka memiliki 3 perkara ketika di dunia. Apa dia 3 perkara itu? Pertama sekali, menyerahkan dirinya kepada Allah. Ini membawa makna segala pergerakannya di atas muka bumi. Lillahi ta'ala senantiasa. Dia cari rezeki ikhlas. Dia ceramah ikhlas. Dia bantu ini ikhlas. Dia ikhlas lillahi ta'ala. Jangankan syirik besar, syirik kecil pun iaitu riya tak ada. Itu syarat pertama. Ini diisyaratkan oleh bahagian dalam ayat aslama wajhahu lillah. Dia serahkan wajahnya kepada Allah dengan makna ikhlas, dengan ikhlas yang sungguh-sungguh. Segala yang dia buat lillahi ta'ala. Dia buat masjid lillah, dia buat sekolah lillah, dia infak lillah, dia sedekah lillah, dia wakaf lillah. Semua lillah. Dia bantu lillah. Dia beli beberapa buku, hadiahkan kepada kawan-kawan lillah. Yang kedua, dia mengerjakan kebaikan atau amal saleh. Itu pula diisyaratkan oleh ayat wa huwa muhsin. Dia berbuat baik. Berbuat baik maknanya beramal saleh. Mengikuti syariat Rasulullah sebagaimana yang diajar oleh Rasulullah. Ingat ya, seseorang yang banyak beribadat, salat ke, zikir ke, selawat ke, belum tentu menjadi amal saleh yang diterima oleh Allah. Andai kata dia bersalawat, bukan salawat yang datang dari Rasulullah. Apabila dia beribadat tidak ikut cara Rasulullah. Bila dia berzikir, tidak ikut zikir yang telah diajar oleh Rasulullah. Ibadat mesti ikut cara Rasulullah. Sebab Nabi memberi amaran keras dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, kata Nabi, amalnya ditolak. Itu sebabnya umat Islam perlu tambah ilmu. Ilmu yang berguna. Dan definisi ilmu yang berguna, segala ilmu yang berkaitan dengan kesempurnaan matlamat hidup. Apa dia matlamat hidup kita? Dengan kata lain, apa tujuan Allah mencipta kita? Agar beribadat pada Allah. Bagaimana supaya ibadat kita kepada Allah sempurna? Ikut cara Rasul. Hanya Rasulullah, insan yang ada otoriti untuk menetapkan bagaimana. Termasuk fadilat-fadilat sesuatu. Bukan dengar cakap,
ulama hari ini cukup banyak dalam TikTok. Baca ini, ganjarannya ini. Baca ini, ganjaran ini. Baca selawat tafrijiyah, baca ini, ganjarannya ini. Sampai ada yang mengatakan, baca selawat tafrijiyah sekali lebih baik daripada membaca Al-Quran 60 kali khatam. Semua itu mengarut. Selain selawat tafrijiyah itu sendiri, bukan datang dari Nabi. Yang datang dari Nabi diabaikan. Ustaz tak beritahu amal saleh, barulah namanya amal saleh. Bila amal itu dilakukan ikhlas lillahi ta'ala, itu saja tak cukup. Yang kedua, amal itu mesti ikut panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah dua syarat yang diterima oleh Allah. Syarat amal diterima, yaitu mutaba'ah, ikut cara Nabi. Yang kedua, ikhlas. Nah, yang ketiga, kita juga mesti ikut agama Ibrahim. Maksudnya bukanlah agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Di sini memberi gambaran, Ibrahim itu terkenal dengan Hanifa. Hanifa maknanya orang yang bersih daripada syirik. Tauhidnya murni. Jamak Hanif, Hunafa. Mengapa ada sebut millata Ibrahim? Latar belakangnya begini. Orang-orang Arab jahiliyah, mereka sangat bangga dengan Ibrahim. Mereka tahu bahawa Ka'bah itu Ibrahim dan anaknya Ismail yang membina, yang membangun. Itu sebabnya mereka sangat bangga jadi pengikut Ibrahim. Walaupun apa yang mereka buat itu menyembah berhala, bercanggah. Itu kekeliruan mereka. Tapi Ibrahim sebenarnya pembawa ajaran tauhid yang murni dan kedekatan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat dekat dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Oleh sebab itu, pertama, hanya Ibrahim dan Nabi Muhammad saja dua insan yang mendapat gelaran Khalilullah, kesayangan Allah. Ibrahim Khalilullah, Nabi Muhammad Khalilullah. Khalilullah lebih tinggi daripada gelaran Habibullah, kekasih Allah. Itu sebabnya dalam tahiyat akhir kita sebut, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya Allah, berilah salawat dan kesejahteraan kepada Nabi Muhammad sebagaimana Engkau telah beri kesejahteraan pada Ibrahim. Ya Allah, berilah keberkatan kepada Nabi Muhammad sebagaimana Engkau telah beri keberkatan kepada Ibrahim dan ahli keluarganya. Ini rahasianya. Oleh sebab itu jangan mendakwa kosong. Jangan mendakwa dengan dakwaan kosong. Oh, saya Muslim, saya Muslimat, saya mukmin, saya mukminat. Tapi mau tauhidnya bercampur syirik. Masih lagi percaya ramalan bomo. Masih lagi percaya angka-angka tertentu, bulan-bulan tertentu. Membawa sial. Termasuk dakwaan hari ini 23 Januari sama dengan 1 Rajab. Banyak fadilat-fadilatnya. Tak pernah ada satu pun hadis sahih yang menyebut perkara itu. Tapi itu tersebar luas dalam media sosial. Diikuti ramai orang. Muslim, muslimat yang sebenar, dia tidak bersikap demikian.
Selagi tidak ada dalil dari Nabi, abaikan. Hari ini awal Rajab, buat amal seperti biasa. Salat seperti biasa pada awal waktu. Baca doa pagi petang macam biasa. Puasa sunat bagi yang ingin puasa sunat Isnin. Qiyamul lail, tahajud, witir, baca Quran, doa, zikir macam biasa. Exactly. Tak ada keistimewaan tersendiri. Kononnya pada hari inilah doa paling makbul. Tak pernah datang dari Nabi. Okey. Pada ayat yang terakhir Allah Subhanahu wa taala menegaskan, walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kana Allahu bikulli syai'in muhita. Kepunyaan Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Semua milik Allah. Dan adalah pengetahuan Allah itu maha meliputi segala sesuatu. Nah, di dalam ayat ini pula Allah ingin menyatakan akan kekuasaannya terhadap alam semesta. Dialah penciptanya. Dialah pemiliknya. Dialah yang memelihara alam ini. Dan tidak ada sesuatu pun yang luput daripada pengetahuan Allah. Ilmu Allah luar biasa. Oleh itu, sewajarnya lah kalau hanya kepadanya saja makhluk memohon sesuatu dan berserah diri. Itu yang paling layak. Sebab segala-galanya milik Allah. Dia jangan disekutukan dengan sesuatu apapun. Walaupun Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Muhammad adalah kesayangan Allah, namun mereka tetap milik Allah. Mereka hanya menyampaikan apa yang Allah suruh. Mereka berdua sangat patuh kepada Allah. Nama mereka disebut-sebut selalu dalam Al-Quran. Karena mereka adalah manusia yang sangat baik untuk dijadikan contoh tauladan bagi manusia. Ustaz kira sampai di sini dulu, lebih kurang 55 minit kita bahas tentang pembalasan Allah sesuai dengan perbuatan, bukan dakwaan. Bagi siapa yang selama ini hanya Islam IC, Islam KTP, berubahlah sebelum mati. Ingat kata-kata Hasan Al-Basri. Sungguh banyak manusia yang tertipu dengan ampunan Allah. Akhirnya mereka mati dengan membawa banyak maksiat. Kalau orang itu betul-betul yakin adanya ampunan Allah, mesti akan mendorong mereka untuk berbuat baik. Mari kita berbuat baik selagi hayat di kandung badan. Berikut ini Ustaz akan jawab beberapa pertanyaan yang terkumpul. Minta maaf kalau ada yang tidak sempat Ustaz jawab. Di sini saja ada 7 pertanyaan. Sebab semalam Ustaz tak sempat jawab. Ustaz jawab singkat saja ya, karena ada 7. Ustaz, jika saya ingin ziarah kubur ibu, kubur mak bapak, saya ingin ziarah. Apa yang perlu saya buat?
Ada panduan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu ziarah kubur ibu bapakmu, ucap salam. Baca doa, dan doa, apalagi doa dari anak-anak atau siapapun yang berziarah kubur, bukan saja ibu bapa, juga rakan-rakannya, berfaedah insya-Allah untuk orang yang ada dalam kubur. Itu di antara ihsan kepada ibu bapa, ziarah kubur. Cuma yang dia tanya, apa yang patut saya buat, Pak Ustaz? Pertama, beri salam. Secara umum, Assalamualaikum ya ahlal kubur. Wa inna bikum insyaallah lahiqun. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni kubur. Dan kami tidak lama lagi akan menyusul. Begitu yang diajar oleh Nabi. Adapun ada setengah riwayat yang mengatakan, kawasan kubur jangan pakai slipper. Para ulama berbeza pendapat. Suruhan Nabi itu hanya galakan, bukan wajib. Lebih-lebih lagi perkuburan yang banyak duri-duri yang tajam. Macam mana pula berjalan tanpa slipper? Bukan suatu kemestian. Panduan yang kedua, selain beri salam, kita doa. Itu yang mustahab. Doa anak yang saleh sampai insya-Allah. Dan Ustaz ingin tambah, kuburan bukan tempat baca Quran. Coba dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu buyutakum qubura. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhulu syaitan. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti kuburan. Lalu Nabi sambung, sesungguhnya rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Galakan menyuruh baca Quran dalam rumah. Sedangkan sebelumnya, jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti kuburan, kemudian menggalakkan agar baca Quran dalam rumah, ini memberi isyarat kuburan bukan tempat baca Quran. Kata Syekh Nasaruddin Albani, pakar hadis. Begitu kesimpulan yang beliau buat. Jadi kalau tidak baca Quran, bacalah Quran di rumah. Malah baca Quran di rumah lebih baik daripada baca Quran dalam masjid. Apa sebab? Di rumah terpelihara daripada riya. Dengan membaca Quran, rumah kita terpelihara daripada dimasuki syaitan. Itu jawaban singkat, Ustaz, bagi orang yang ingin ziarah kubur. Doa. Setelah beri salam, doa. Pak Ustaz, hari Isnin 23 hari bulan Januari, yaitu hari ini, awal bulan Rajab, betul? 23 Januari sama dengan 1 Rajab. Betulkah ada fadilat puasa 1 hari, puasa 7 hari, puasa 8 hari, puasa 10 hari, dan
ada fadilat tertentu bila kita baca zikir ini begini ganjarannya, gini ganjarannya. Ada dalil ke Pak Ustaz? Jawab ringkasnya, tidak ada satu pun hadis sahih yang datang dari Nabi tentang fadilat-fadilat itu. Sepakat ulama hadis mengatakan tidak ada. Dan Ustaz pun dah masukkan dalam grup, semua grup. Ustaz minta tim kirim tentang tidak ada satu pun hadis sahih yang menyebut tentang kelebihan amal-amal tertentu dalam bulan Rajab. Tolong jangan share. Abaikan saja. Yang ketiga, Pak Ustaz, apa beza infak dengan sedekah? Bila kita menyara anak isteri, apakah itu juga termasuk sedekah? Boleh tak kita sedekah sedikit-sedikit? Jawapan ringkasnya, infak, sumbangan, sedekah hampir sama maknanya. Kita memberi sesuatu kepada seseorang yang berhajat, ikhlas lillahi ta'ala. Dinamakan infak boleh, dinamakan sedekah juga boleh. Pasal kita sumbangan, bantuan, hadiah, semuanya hampir bersamaan. Cuma bila ditanya, bila kita sara isteri, apakah juga termasuk sedekah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu memasukkan sesuap makanan ke mulut istrimu adalah sedekah. Sedekah. Termasuk sedekah. Bolehkah sedekah itu sedikit-sedikit? Hadirin dan hadirat, sedekah ada dua jenis. Ada sedekah wajib, ada sedekah sunat. Zakat juga dimasukkan ke dalam sedekah. Itu sedekah wajib. Menyara anak isteri, itu juga sedekah, tapi sedekah wajib. Berdosa bila kita tidak berzakat, bila cukup nisab. Berdosa bila kita tak menyara isteri dan anak-anak. Yang kedua, sedekah sunat. Sedekah kepada pusat tahfiz, sedekah kepada rumah anak yatim, sedekah kepada pengemis. Itu sedekah sunat. Dan sedekah sunat ini pula boleh banyak, boleh sedikit, sesuai dengan kemampuan. Allah tidak tetapkan jumlah atau bilangan tertentu. Ingat selalu ayat terakhir surat Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Bila sedikit, sedikit pula lah ganjarannya. Seperti Ustaz lihat orang bersedekah untuk Batam, Mafaza, Islamic Boarding School. Ada Ustaz lihat setiap hari. Ada RM10, ada RM5, ada RM15. Malah ada yang hanya RM1 setiap hari. Itu yang dia termampu. Makin banyaklah ganjaran yang dia akan dapat di akhirat nanti. Yang keempat, pertanyaan yang keempat. Saya amal doa dalam salat sebelum salam, Pak Ustaz. Yes,
Bagus. Ustaz pernah jelaskan beberapa hari yang lalu adalah menjadi amalan Nabi. Lebih suka berdoa dalam salat berbanding di luar salat. Sebab dalam salat kita sedang berhadapan dengan Allah, sedang bercakap dengan Allah. Dan timing yang paling baik berdoa dalam salat, dua tempat. Sujud dan sebelum salam. Selesai tahiyat akhir. Dalilnya, sabda Nabi, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Oleh sebab itu, perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Tempat yang paling dekat ketika kita sedang merendah diri di hadapan Allah. Dan yang kedua, setelah tahiyat akhir sebelum salam, fil alamina innaka hamidum majid. Doa minta perlindungan daripada azab kubur, azab neraka, fitnah hidup, fitnah mati, fitnah Al-Masih Ad-Dajjal, dan daripada hutang keliling pinggang. Dan doa-doa yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kamu selesai tahiyat akhir sebelum salam, is'alu ma syi'tum. Mintalah olehmu kepada Allah apa saja yang kamu ingin minta. Cuma pertanyaan di sini, bila saya berdoa dalam salat, dan itu bagus, sebab kita sedang berhadapan dengan Allah, sebab yang dinamakan salat itu kan bermula dari takbir hingga salam. Nah sekarang kita berdoa before salam. Kita sedang menghadap Allah. Pertanyaannya, saya dimaklumkan Pak Ustaz tak boleh baca ayat Quran ketika tahiyat. Benarkah? Tak benar. Itu tidak benar. Apalagi setelah selesai tahiyat, kita dalam keadaan duduk. Fil alamina innaka hamidum majid. Kemudian kita minta dilindungi dari 4 fitnah tadi. Kemudian kita sambung. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Itu semuanya ayat Quran. Boleh. Malah kata setengah ulama, membaca ayat Quran dengan niat doa ketika sujud juga boleh. Begitu menurut pandangan mufti Arab Saudi. Tapi kan ada hadis Pak Ustaz. Kata Nabi, jangan kamu baca Quran ketika rukuk dan sujud. Sebab ketika itu kita sedang merendah diri. Kata mereka, betul. Tapi niat kita berdoa dengan doa yang ada dalam Quran, bukan niat membaca. Tapi dengan niat doa, yes, itu maksudnya. Bila kita niat doa, walaupun dia berasal dari ayat Quran, dibolehkan. Dan Ustaz cenderung pada pendapat itu. Yang kelima, Pak Ustaz, boleh tak mak mertua saya yang sedang dalam iddah ziarah kubur, boleh tak mak mertua saya dalam iddah? Mungkin maksudnya iddah kematian 4 bulan 10 hari. Jawabnya tak boleh. Yang boleh ini hanya emergency saja. Keluar rumah, urusan bank, suami yang meninggal dunia, join nama akaunnya dengan isteri.
Duit tak boleh keluar kecuali isteri mesti datang. Yes. Itu darurat namanya. Boleh. Sempena perkahwinan, sempena pertunangan, sempena ziarah kubur, itu bukan emergency. Tak boleh. Emergency juga termasuk tak ada makanan untuk dimakan kalau tak pergi sendiri ke pasar. Orang yang tak disuruh tak ada. Itu emergency. Namun ziarah kubur tidak. Yang keenam, apa pendapat Ustaz tentang selawat tafrijiyah? Anak saya baru dapat dari kawannya. Pertama, Ustaz ingin katakan, selawat tafrijiyah bukan selawat yang datang dari Nabi. Ketika turun ayat 56 surat Al-Ahzab, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi. Hei orang-orang yang beriman, bersalawatlah dan beri salamlah pada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kami orang beriman disuruh oleh Allah agar memberi salam dan bersalawat kepada Tuhan. Bagaimana memberi salam kepada Tuhan? Kami dah tahu dah. Assalamu alayka ayuhan Nabi. Wa kaifa nusalli alaik? Macam mana kami bersalawat kepada Tuhan? Coba dengar apa jawab Nabi. Qul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kamu ucap saja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu dia selawat yang diajar oleh Nabi. Ringkas saja. Oh, mau yang panjang? Boleh. Antara lain hadis riwayat Imam Muslim. Hadis sahih. Itulah yang kita baca pada tahiyat akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ada lagi yang the best. Kalau yang tadi Ustaz baru baca ini riwayat Muslim saja, yang ini riwayat Bukhari Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini yang the best. Salawat nariyah, tafrijiyah, salawat sifat, salawat ini semuanya tidak datang dari Nabi. Mengapa tidak ambil dari Nabi yang terbaik? Apalagi mendakwa. Ini ada yang mendakwa, tarikat-tarikat sesat mendakwa. Sekali baca salawat tafrijiyah, ganjarannya lebih baik mengkhatamkan Quran 60 kali. 60 kali. Tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apalagi diikuti dengan fadilat-fadilat seperti itu, sangat bercanggah. Dan terakhir, Pak Ustaz, anak saya salat berimam dengan kawannya. Kawannya ajar anak saya sebagai makmum, sebelum takbiratul ihram hendaklah meludah 3 kali ke kiri dan ke kanan. Ke kiri dan ke kanan. Sebelum takbiratul ihram. Untuk mengusir syaitan. Ludah. Dengan mengeluarkan sedikit air liur. Yang kedua, anak saya juga diajar
apabila imam sudah baca surat Al-Fatihah, jangan cepat-cepat amin, kecuali baca dulu doa. Hadirin dan hadirat, ajaran kawan anak tadi tidak ada asas sama sekali. Memang ada hadis riwayat Imam Muslim, sahih. Tapi bunyinya apabila kamu sedang salat, lalu kamu diganggu oleh syaitan, hendaklah kamu meludah ke sebelah kiri. Syaitan akan lari. Itu pun kalau tidak ada orang lain. Kalau ada jemaah lain nanti kena ludah pula. Itu sebab ulama berpendapat, ludahlah pada pakaianmu atau sapu tanganmu. Tapi yang diajar ini sebelum takbiratul ihram. Enggak, tak ada dari Nabi. Begitu juga doa setelah waladdallin, sebelum amin. Umpamanya Rabbighfirli, ampunkanlah dosa-dosa ayahku. Rabbi, ampunlah dosaku dan dosa ibu bapakku. Tidak pernah datang dari Nabi. Doa yang datang dari Nabi dan sangat digalakkan dua tempat saja sebagaimana Ustaz sebutkan tadi. Pertama dalam sujud, yang kedua selesai tahiyat akhir sebelum salat. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Cuma ada sedikit pengumuman sebelum Ustaz doa. Esok hari Selasa kita ada kelas. Sebagai ganti cuti pada hari Khamis. Hari Khamis kan sepatutnya ke arah memahami Al-Quran jilid 4. Karena Ustaz ada perkara yang sangat mustahak pada hari Khamis, maka hari Selasa esok kita ganti kelas hari Khamis dan Khamisnya kita cuti. Mudah-mudahan dapat difahami. Dan jadual juga sudah diedarkan. Sila lihat jadual. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah didedahkan satu topik yang sangat bermanfaat, yakni balasan Allah sesuai dengan perbuatan. Ayat-ayat Quran banyak yang menegur sikap orang yang mendakwa dengan dakwaan-dakwaan kosong, yang kesemuanya itu adalah bisikan syaitan. Antara lain mendakwa merekalah umat yang terbaik, merekalah suku yang terbaik, tetapi mereka sendiri tidak beramal saleh. Syarat amal diterima ada dua. Pertama, ikhlas lillahi ta'ala. Yang kedua, beramal mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, lindungilah kami, ya Allah, daripada mengikuti rayuan dan bisikan syaitan yang selalu mendakwa kami keturunan anu, kami bangsa itu. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Ini sebagaimana sabda Nabi, "La fadla li arabiyyin 'alal a'jami illa bittaqwa." Tidaklah orang Arab lebih mulia daripada orang yang bukan Arab kecuali dengan takwa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.